tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tiq Gvray mòngkà shiqshv̀nlv́m dvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Yerusalem wamashà kàní lvdv̀ng ngà ngv̀m wa tø̀ng ngv̀mà shànshér svng we ngv̀mnà ngà ngv̀m tv̀ng shà pyv́ng we mv̀ng tø̀nvm vngni svng mvrv́n nòe. Tø̀nni taq nø ngà rvmøt pùsø̀n shø̀nà kà vsø dø ngà vl ngv̀me. Nøngmaq dvpvt Gvray í dvgø òmò tø̀lv́m vngni svng mvrv́n nòe. Vnvm shvlá zv́m mvdv̀ng mò shvlá zv́ng rá ngò mò Gvray kùngbàng shvlung í nvnà vwá nòe. Nà ngà wà svng pv̀n rvwàng lv́m màvl yv̀nlì sì vyø̄ lv́m mà we mv̀ng svng tø̀lv́m mvrv́n nòe. Tø̀nni taq nø ngà rvmøt pùsø̀n shø̀nà kà vsø dø ngà vl ngv̀me. Nøngmaq dvpvt Gvray í dvgø òmò tø̀lv́m vngni svng mvrv́n nòe. Vnvm shvlá zv́m mvdv̀ng mò shvlá zv́ng rá ngò mò Gvray kùngbàng shvlung í nvnà vwá nòe. Nà ngà wà svng pv̀n rvwàng lv́m màvl yv̀nlì sì vyø̄ lv́m mà we mv̀ng svng tø̀lv́m mvrv́n nòe. Vnvm shvlá zv́m mvdv̀ng mò shvlá zv́ng rá ngò mò Gvray kùngbàng shvlung í nvnà vwá nòe. Nà ngà wà svng pv̀n rvwàng lv́m màvl yv̀nlì sì vyø̄ lv́m mà we mv̀ng svng tø̀lv́m mvrv́n nòe. Tø̀nni taq ngv̀m wà ngà tø̀ng ngv̀me. Nv̀mlvt taq Gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tøt 53 ciq kèní 56 ciq høq zā vsvng dvbān nò we dvng taq kèní nònggùn lushìlv́m wàí. Mòngkà vzv̀ng tashìlv́m wàí. Angmaq kupa svng koqshì ráì í nìnø Genesaret rvgaq tuq ráì nø tìrin yv́ng kùngshí vdǿ nòe. Angmaq kùngshí kèní léshì daqì dvgvp wervgaq rìí Yesu svng chv̀ng mvshv́l bǿà nø wervgaq gùrgùr svng kvlv̀ngá mì nø zā vsvng rì nø pvlu taq baqò nø angkà yv́ng vl we tá bǿò nìnø weyv́ng svng íe ròe. Wamà rø̀ngzì yv́ng gø, chø̀m vtár yv́ng gø, ang kayv́ng tuqv̄m nìnø, weyv́ng angmaqí zarì nø, tvrà shvnvng vyel dárò nø, ang belaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m dvpvt gø, ang svng røtshìe. Wervt ang svng shøp lúnò dv́ngte nø, bane wae. Dèni mòngkà taq, Genesaret rvgaq vsvng rìí Yesu svng chv̀ng mvshǿl bǿà nø, wervgaq kùrkùr svng kvlvngá mì nø, zā vsvng rì nø pvlu taq baqò nø, ang kayv́ng vl we tá bǿà nìnø, weyv́ng svng íe ròe wae. Nøngmaq rvgaq mvdv̀mø cúnshì we rvtø̀ taq, vdøt dvyà mvne yaqì le, vmuq dvyà jung yaqì wa dø íe. Genesaret wamà vsvng rì dø, shagóng nvng pvlacè vní pv̀n taq zá yv̀ng, bv̀nlv́m Kristu yv́ng svng kvlvng nø, dvgøqshìlv́m dvzaqshìe. Wedø nøngmaq gø Kristuò ngòl dvgùng taq vlǿmshàì nø, ang svng dvgøqshìlv́m zā we nøt mvbyolv́m angpv́npv̀n bv̀nlv́m dvpvt nøngmaq gø Kristu mèpvng dvgøqshìlv́m wàí wvng dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Rvgaq svng chv̀ng nvng dí daqì, rvgaq taq dvshá mvhø, svngzàcè rìó mvrá rvt, wurgáng taq angshí yà ngì. O Kristu Yesu ang shóng nø te. Nvrø̀m dòng nø sì yø o gø, nøngmaq dvpvt ang zíshì yà, yadv̀ng te pø̀ we shóng nø svng, vnà, vnà í ma. Kristu Yesu mèsì daq yø̀ni. Mvrà mvwe Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shvng nø mì èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shvng nø angní angyà rvtø̀ vrá. Chvchvng we bv̀nlì dv́ng yv́ngà, muqlàng svng ang tv́ng yv́ngì, Gvray ò bv̀ngpà yv́ng rong nø, nøngmaq ò mvrá rì rvt, lìmà dvbvng pè Yesu íe. Mvrà mvwe Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shvng nø mì èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shvng nø angní angyà rvtø̀ vrá. Mvrà mvwe Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vtvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shvng nø mì èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shvng nø. Alang rvtø̀ taq nø, cìcè nvng zv̀n í dvshvngò we, kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit lvwe tvyø̄ taqkèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì noqngø̀m we mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ svmaré rì vgō wv̄mshì we mvtú dv̀ng svng dvtitlelv́m ìe. Noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m nø pv́n gvray svng vpǿ kūnggá we ang lvjø̄m ìe. Shvl we nvng cipshì we ang lvjø̄m gø ìe. Zìngbóí gø noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshìlv́m dvkvm yv̀ngà. 1 Korintu 11 tut 4 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m svng dvtan yv̀ngà. 4 ciq kèní 5 ciq júrøt dvgvp mvíni kàdvdut kà shø̀n dvgvp ang vgō wv̄mshì we dvngàré kagǿ ínìgø ang vgō svng màpǿshì we ìe. Vrá svmaré kagǿ ínìgø vjúrøt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō mvwv̄mshì nìnø ang vgō svng màpǿshì we ìe. Kadø íe wani wegǿ nø gosuq dvchipshì we ó vbōnge. Shànshér we mìsa kàgvp lúngjv̀m mvdv̀mø gàlò we lúngshaq í we kàgvp woksvng gø cø̀mbv̀n móng í mø̀ò nø wa gàlò we ìe. Mushì nø pv́n gvray nvng kà shø̀nlv́m yv́ng høq daqà kvt cø̀mbv̀n móng í mv́ng dvkøqshìe wa nø bónga 34 tut 35 ciq taq vrū yv̀ngà we yv́ngshìe. Dvngàré rì nø vkàngpè tvlè rì í rvt nø dvngàré rì taqkèní wa shvrúngshú wáshì daq we ìe. Svmaré rì nø shvmishv́r í we shvngø̀mré mè tvlè ìe. Rvcv́ng cèrì shvngbe nø shvngø̀mré rì taq shvngbe vbá we ìe. Noqngø̀m we rvtø̀ svmaré rì kàzit í vgō wv̄mshì we nø pvlacè dang gvray kaq vp lúngshì we ìe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit lvwe tvyø̄ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Shø̀n mvtø̀mshì gvray pè jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀m te mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀m dvshì kvmshì ang nø koqkvm koqkvm pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré vhø mò wurgáng tø̀m dvshà Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv̀ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring í ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì ó